Puyan kan mangit asam ka mangitag sudan ani ba? Natin mga sudanon siguro ani mangita ko barda, mangita ko kapayas guys. Asa ko mangita ron guys ha. Mangita ko ron. Gutom man kay ni wala kay trabaho guys. Ngita ta ron guys ha. Okay. Ngita taro guys. Hala guys. Tara. Marag na ako'y nakitaan nga plano kapayas guys. Marag na guys ba. Tanawan ni guys ha. Tara guys. Oh. Unsa ba na guys? Kulang na lang ana guys. Tinapa na lang guys. Muna atong mga plano ron guys sa kapayas guys. Tara guys. Oh, guys. Tara guys. Tara. Muna. Tinapa na lang kulang guys. Mangita tarog tinapa guys. Ngita tag tinapa guys. Saon man ako ni wala ko'y kwarta. Yung mga tindahan di pa utang. Wala na ko'y Ginoo ko. Wala na ko'y palit tinapa ni guys. Hala. Uno-naon ako ba yan? Para makasudan ko karon. Marag na ako'y nahuna-hunaan guys. Na ako'y nahuna-hunaan guys. Unsay sudanon ro guys. Gutom kayo. Gutom. Hala guys, ako'y nakitaan. Bulat guys. Dali na kayo. Yan ako'y suka guys. Sili lami na kayo ron guys. Atong tanawon guys ha. Tanawon guys. Unsa ni diri guys. Oh. Hala. Unsa to guys. Bulat guys. Yula dara guys. Oh. Hala kadaghan na ni guys. Oy kadaghan. Marag maayo kani. Marag lami ni guys ba. Lami ni guys. Dara guys. Oh, unsa na guys? Hello, lami ka na guys. Oh, lami kayo na guys. Hagian tag haling guys. Oh, haling na ta diri guys oh. Para makasudan tag bulad guys. Dara guys. Haling ta diri kadali guys ha. Haling ta. Hello guys, naghaling lagi ta guys. Dara. Ang bulad atong lutuon guys. 5 lang dat kabo guys ha. Ato na ning ikuan guys. Ato na ning iprito guys ha. Iprito na nato ni guys ang 5. Okay guys. Kulang na lang. Siga na guys. Tanawa guys. Humot na kayong bulad guys. Humot na kayo guys. Oh, tanawa guys. Humot na. Hello guys. Time to hango na ta guys. Kalami na kayo ng bulad guys ha. Dara guys. Hao na ta guys oh. Dara guys. Hao na ta guys. Luto na ta guys. Okay. Dara guys oh. Bulad guys. Okay. Hao na ta guys. Kaya kuan. Okay. Time to eat na guys. Time to eat na. Tara. Tara guys, darang bulad guys. Okay, kaunon tali guys. Pa gini ron guys, hurot gini kanon guys. Tara uka ta kanon guys. Tara guys. Tara uka ta guys. Ginagmay na sa primero guys ha. Pa na ko sili guys. Nice one guys. Oh, lami gini ron guys. Tara guys. Okay, pa taron guys. Kain na guys. Oh. Ang bulad guys. Ang bulad. Ito guys. Kaya na no. Kami ka. Parang gano'n.
Meh, bulat. Anak yung bulat. Meh. Sarap. Sarap guys, dapat bulat na bulat. Lamig yung bulat guys. Guys, oh, lamig. May bulat guys. Kayo. Sarap. Sarap. Sarap guys, sarap. Kain kayo guys. Mga kaludi. Kain kayo. Ang sarap ng bulat. Sarap. Suka guys. Suka guys. Yan na guys. Sarap. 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 Ukag ka guys. Napakain kain guys. Napakain guys. Ukag ka guys. Kain ka guys. Lamig ka guys no. Lamig ang bulad guys. Berarti bulad. Kayo, muna yung sudan ako karon. Sarap. Bulag, bulag guys, bulag. Bulag, bulag. Bulag. Ako isa mo yun. Pitik na isa. Pitik na. Ano yung kabulag ka? Amik ka guys. Amik kang bulag. Amik kang bulag guys. Amik kang bulag. Sarap. Sarap kayo guys. Bulag. Pitik na isa guys ha. Pitik na. Wala na. Wala kayo na isa guys. Sarap. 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 Wala na. Wala kayong guys. Ulot na. Ulot na. Ulot na. Sarap. Bye-bye. Sarap na. Ulot na. Ulot na.